Martangiang mahita. Dame ni dibata na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna manami na nami naposobulong remaja na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tabuka mabibelta di sada Kronika bidu saplonom ayat 30 sada sahat rodi ayat 30 imanagabi jamita dihita di bagasan minggu jubilate sadarion namar lapatan marulupulup tu di batama ali saduk tanoon laos di bagasan topik marulupulup ma tu di bata sada Kronika bidu saplonom ayat 30 sada sahat rodi ayat 30 hujahaho matuhita tapayutiut ma di bagasan rohat tabi ikon marlas ni roha maatong akalangit jala marulupulup tanoon jala pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni aka perbigu jauh badu raja marhasak-hasak malauti rodi isina marulupuluk maladangi rodi nasa na di sini marulupuluk madisi sudi akahau ditobak diadopan di Jehovah ainunga ro ibana laho manguhum tanoon madok molehate mahamu di Jehovah ainabasa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohanai jala dok hamuma tupahi mahami ali di batani haton nami jala papungu jala palua hami sian akka bangso parbigu asa hubuji guar munabadiai jala martanggulhon puji-pujian mi hami pinuji majahoba di batani Israel sian nasaingan sahat rodi saliling-lilingna jala rimbang soima dok amen jala puji-pujian di Jehovah ido sahatna kuriani Kristus ina hinaholongan salom horas madihita semangat dope hita manginang iko semangat dua teh nampe pawaluhalihom mahita nuain marminggu di bagasta manang di jabuta masing-masing secara online totu deba siak kita nungatung masihol naing rotu gereja marpungu beribadah pajupang dohot dongan sahuria pajupang dohot parhalado nang padita pe uluatta dicon jala di bagasan parjupangan ni rap maredde hita rap martangiang rap markur dungi rap manangihon hadane di bata molo taingot-ingot do uju somasa dope koronaon sonang nai hita molo ganup hari minggu marminggu pajupang do dongan di bagas joron itu hata secara khusus tu hita na adong di huria HKBP Cabangon alai sementara di jabu maju hita molo didok akan malo stay at home pai mamago si corona manang litun sian hutata laos di bagasan na tarpai mahita tagugoy mamartangiang asa margugo panggonggomi manang pamaretata songsong ni ang aka para dokter para medis na saunari sa hatu tikyon berjuang laho pamagohon COVID-19 jala di parbisugi na sida laho mangula akaulon na naborati na marporang dohot corona jala hita ruas ni huria secara khusus hita na di Cawangon do sudi tehe ruas na porsea ruas Kristen manang di dia penasida dang Holland di Jakartaon di Sadok Indonesia dohot di Portibion ikon stay at home
jala ikon work from home, jala taparohoma, social distancing, manang physical distancing, manang PSBB guarna. Laos tauji ma di bagasan kesabaran hita patupa, di bagasan ngulu partodjota worship at home. Las unang lupa hita martangiang, ganup tokin di bagasta, asa hatop mago koronaon. Amen. Urian ni Kristus molo didok marjubilate songon gowar ni minggutta sadarion jala didok muse di bagasan topik ni minggutta marulupulup tu debata, marulupulup ma tu debata. Tarbahik kita dope marulupulup di situasi nasi songonon. Mergogo dope hala Kristen nang hita saluhu na patupa ulupulup manang marulupulup tu debata di situasi na sangat terbatas, jalan na membatasi gulmit nenguluta. Waduh tehe tarbaik kita dope totu nunga hampir manang lebih 2 bulan hita di bagas jabuta terus, bahkan terbatas gerakan. Dan tarbaik kita marpesta nasomal ganup Jumat manang hari Sabtu selado hita marpesta ala digokon akadongata di pesta-pesta nama benlas roha bui hita patupa aka kegiatan-kegiatan merencanakan apapun di luar rumah, berjanji bertemu di mall misalnya, berjanji bertemu di restoran misalnya, berjanji merjanji dongan di lapo, mangalang bisada, B2, saksang dot akalana asing. HP nuaing terbatas hita. Dang bui hita bergerak songon uju adorang sodong dope koronaon. Tarbaik kita dope marulupulup. Adong kebosanan, pasti di jala pendapatan berkurang, bahkan hampir tidak ada. HP pengeluaran ikon adong bahkan meningkat. Tabama hita mengisi kuota ni hempota ala ikon hempon nama nabui mengapuli hita mamering na masa di Facebook dot akalan nasing gabi taboto na masa manang di dia pe di sisi ni Portibion, termasuk songon na masa di Medan Nuaing, di na masa adong naing perbedaan di san. Songo dia do hita marjubilate, songo dia do hita marulupulup, songo dia do hita marlas ni roha, bersorak-sorak memuji Tuhan. Tarbaik kita dope hamu nama nami odo perenungani jala odo nagabi pergumulan di hita saliling di bagasta hita saunari, saliling na-stay at home hita di piga-piga minggon merenungkan kembali rohai naing mamarulupulup, naing mamarlas ni roha, bersorak-sorai alai fakta na tarida tahilalado sonari tung maul do hita marlas ni roha. Nyata dui, terbukti dui maul hita marlas ni roha, maul hita marulupulup. Hurini Kristus na hinaholongan maulate madi Jehuba ala marhiti turpuk taon nang hita marsiajar jolo songo dia dosa sitong na asabui hita marulupulup manang marlas ni roha dohot madok maulate tu debata di situasi AHP tauji maju mamereng turpuk tanakin buk molo dihatai buku kronika manang turpuk jamita di mingguon konteks na ima ditiki hala Israel mulak sian habuangan dang hadong manangaha mace terbatas do nasida
Danga dong situasi na bui di halason sa sitong na. Molo sian sudut perdagingon do. Ay serba terbatas. Godang na swadong. Jalan na adongi pedang sadia. Otik do. Ale justru di bagasan turpuk tahun tarbahan nasida marlas niroha bahkan didok nakin dia itu luplu sada ikon marlas niroha ma atong akal langit jala marolupulup tanoon jala pabuah-buah hamu itong atoni aka parbigu jauh badu raja. Wah ini luar biasa tarbahan nasida marlas niroha HP gudang si parukil honot don buah mana terbuang. Nah baru mula dope nasida sian Babel. Terbatas sude. Alai las rohana sida ala buah. Adong poti perbadanan. Nunga di nasida be poti perbadanan. Huriani Kristus molo dihala Israel. Molo didok poti perbadanan manang tabut perjanjian. Tadda dui manang simbol dui kehadiran ni Jehovah di tonga-tonga ni ngulu nasida. Las doro hanasida ala nangpe terbatas sian perdagingon alesian sudut partodion marolo-bolok nasida ala nunga Jepang poti perpadanan. Simbol tanda kehadiran Allah hadir bersama mereka. Jala porsian nasida marhiti poti perpadanan ni manang tabut perjanjian ni rap dohot debatado nasida tikini rap dohot debatado nasida nuaing jala didongani debatado nasida di keterbatasan na adong sian perdagingon. Pos rohana sida ala adong dibata di tonga-tonga nasida. Molorap do nasida dohot debata. Hinorhon ni poti perpadanan manang tabut perjanjian. Dang adong be dihabiari nasida manang aha. Ala buah dirajumi dihapursiai marhiti poti perpadanani hadir debata jala debata berkarya debata bertindak debata memberikan solusi dalam setiap persoalan yang mereka hadapi apapun itu. Ido pos ni rohana sida jala ido na mangoncar nasida memotivasi nasida gabi tarbain nasida mak marulupulup bersuka cita marlas ni roha ala adong do HP debata di tonga-tonga nasida. Tidak ada keraguan sedikit pun untuk melihat ke depan di situasi saat ini walaupun mencekam dan begitu sulit dan sangat terbatas. Ala di tonga-tonga nasida do poti perpadanan ni debatape di tonga-tonga nasida do. Hal seperti ini luar biasa amanginang. Gabetar sunggul mahita di hatani Paulus manang apostel Paulus di Roma walu ay 30 sadabi di dokon molo debata do ngata isi maalota. Dan bisa kita terjemahkan dalam bahasa yang lain. Kalau Tuhan ada bersama kita, apa yang patut kita ragukan lagi? Tidak ada amanginang. Walaupun secara kedagingan jasmani kita banyak kekurangan dan sangat terbatas secara khusus pada saat ini. Ale justru hala Israel dang mamereng sian perdagingon. Bahkan justru dibereng nasida seolah-olah laut pe portibio pe suesuenau pe bahkan halak perbigu pe diarahon patadahon Jehovah do raja. Jehovah na marhiti poti perbadanan ni raja panggonggomi yang mengayomi masyarakatnya, yang memberikan sesuatu yang menjadi kebutuhan masyarakatnya. Los hita petaha porsiai ma molo situasi na songonon pos maruhata dilebung tado debata di tonga-tonga ni keluarga tado debata
di tonga-tonga ni huriat tado di bata, di tonga-tonga ni bangsot tado di bata, di portibiot do di bata, rap dohot hita, Immanuel, Tuhan beserta kita. Tarsongon dak danak, sudido hita hea dak danak, dangadong halak tubuh langsung dewasa marmise marjanggut, pitor malo marsasak rupani dangadong. Alai ditiki dak danak iba, tangis do iba moloso binereng natorasi niba apalagi omak niba. Ai kelebihan ni halak Batak apalagi akabawa na holongan rohana tu omakna. Las ICP padita betong do songoni. Molo bawa do halak Bataki holong do rohana tu omakna ido makana. Molo ingot kita dipilih nagabonar ngako para jenderal di bana ngajago di bana alai alani holong na to makna bah manangaha pido omak nai dulu ido anggotu bapak na dulu ido nian alai satonga rupani jala lasia dorohani dak danak molo dilebung na omakna lasia rohani dak danak molo dibering adong omakna disi manang natoras nama juta dokon asa unang menek rohani ka ama rupani lasia rohana wah adong omakku adong bapakku las rohana pos rohana marmiami pi bui bana bebas majaki di terserah bisa bahkan ulu ibana mangalo do doangan nai ala buah adong omakna nama parohani bana huriani Kristus hira songonido ngulu ni halak na porsea molo dirajumi bana dilabungna debata molo porsea ibana adong debata di tongah-tongana di tongah-tongata mereka percaya jika Tuhan ada bersama mereka ada sukacita. Ketika kita percaya bahwa Allah ada bersama kita, ada keselamatan, ada kesembuhan, ada berkat yang harus kita terima. Ido olup-olup ni bangsoi nang tuhita di bagasan obbason. Laos di bagasan obbason madidokon madok mau lihat mahamu di Jahuba dia tulup lopat. Ala buah hamu nama-nami orang Kristen, hala Kristen. Naing mandok mau lihat ibana tu di mata. Molo neng marlas ni roha ibana dang holan ditiki namasa di hilalan wain dipakilalan nasi wain ibana iko marlas ni roha tidak alai molo hala Kristen do ibana molo neng marulup-ulup molo neng marlas ni roha dingot-ingot ibana ahanong jinalona siya debata padonganon ni debata dilas ni roha dipasu-pasu nang dilod debata tu ibana jalan makirim ma ibana lubi siani di jolo haduan marsogut makirim bana lehonon di batado pasu-pasuna lubi sian naung jinalonai ima jubilate ima marulup-ulup todina ido makana didok dia 75 jala dok hamuma tupahi mahami ali di bata ni hatuan nami. Dia berharap marpakirimu di bana haduan besok nanti akan menerima berkat yang luar biasa dari Tuhan. Molo sonari hita maul marlas ni roha taujima sugut dapotan las ni roha do hita hinorhoni las marohata nangpe dang dihita do pelas ni roha sinuain alemar ningot na masa na julu na salpu na tuari na didongani di batahita di pasu-pasu di batahita makirim mahita di pasu-pasu na neng lehonon di batatu hita tuk tiki na neng roh di baheni tetaplah memuji Tuhan manok tong mahita memuji di bata jalan apa duahon tetaplah berkomunikasi dohok debata. Ai marhiti komunikasi dohok debata
gabi tatadda maibana, gabi taboto ma ahado nanaing lehono ni di matatu hita ganuk marsada-sada atong beta hita marjubilate ay naing di pasu-pasu di batado hita naing jalo ottama pasu-pasu sian di bata naing salpuma koronaon buy tabayak kon mulak mamuse situasi ta tanpa corona dang sadia leleng nai di batama mamaso-maso hamu. Amin. Martanyang mahita. Mulai ate madiho ali Tuhan alanunga di patual hasho tuhami hatam na badiyay di minggu jubilate na mangigil hami asa marulupuluk mahami holan tuho marlas niroha mahami marningot akapabahenanmu tuhami ganup di tonga-tonga ni keluarga nami nang digulu nami marsasahalak dang terbaik kami sikop marlasini roha Tuhan alani keterbatasan na masa nuaing pakorhon ni panahit COVID 10 sion ali amang pasu-pasu mangulu nami pargugui mahami lehom madihami lasni roha nang pakirimon na tugus tuho asa makirim holan tuho hami Tuhan gabi terbaik kami mamarhiti pakirimoni marsugut haduan jalaon nami mapasu-pasum ima ulupuluk nami di perdalanan na ingulung nami aliamang jala urupi mahami lahu mangodopi namasaon di namasa COVID 10 sia na macay mengganggu hami na manegai nang adongi Tuhan nang manegai dia kaparsaoran manegai akapardaraman manegai akapartikian na membenjut rohanami di bahani pos rohanami tuho Tuhan lehonom muma gogo di hami asamar gogo hami mangadupi jala di pasu-pasu homa hami ganuk marsada-sada asamar bisuk hami laho mamake maparhasyak kon partikian di namasa na huadupi hami stay at home ali Tuhan di bata pasu-pasu mahami saluhna pasu-pasu manang saluk na ruas ni huriam tarlumubi huriam hakabibi cawangon siadak danak na magodang sahatu nama tua urupi hami saluk na Tuhan asa margugu hami manalpuhon partikian nagok suku-sukunon ali Tuhan upasat kami mangulu nami tuho pasu-pasu panggonggomi pasu-pasu pamareta nami pasu-pasu nang studi para medis dokter relawan na berjuang satu tikion asabui hami maluasian parmaraanon ali Tuhan hahipason dot gugu nasyakui pasahat matunasida nang hami besaluna atong gugu nasyakoima upake hami lau mamujiho asa terbaik kami Tuhan marjubilate marulupuluk holan tuho di bagasan Kristus Yesus jalo mahami. Amin.